Ca ni cɛ däk. Kä mi nhɔk ɣöö ca gaat bi näk ni wal tëëni ni mëë ka̱n gaat näk kiɛ gaat Kuäreŋkɛ kɛnɛ gaat Mandɛɛŋ kɛ kɛn gaat tin ca bi näk kä ca gaat nɛn ti kɔ̱kiɛn ca kɛ näk. Kɔn cuanɛ rɔɔdan mɛt. Cuanɛ rɔɔdan mɛt ɛn ɣöö bɛ te nɛy ti tekɛ ni tekɛ kɛɛl kɛ Nueeri kä tekɛ kɛ kumɛ kɛ ɣöö ruac in lat Ɣöth Gua̱ndɔɔŋɛ dee yɛ guic mi ji̱ ram mi tekɛ ŋiɛth ɛn ɣöö kui̱dɛ tëëni. Kui̱dɛ tëëni. I myself ŋa̱cä Ɣöth Gua̱ndɔɔŋ. Ŋa̱cä Ɣöth Gua̱ndɔɔŋ bɛ i̱ wɛl kɛ ɣöö tëë te nɛy nöö tëë dhɔr mi te jɔɔk nöör kui̱c mi. Ŋa̱cä jɛ mäni nyin kɛ diaal ŋa̱cä kɛ te lät activity ni. I myself kɔn ɛ ɣöth te nɛy kɛ kim. In 2013 cakɛ kɔn dieel kɛ jɛ kɛ kɛc nyin kɛ ti̱ti̱. Kä ŋa̱t kä Nathɛr Nyuum. Cɛ ŋäc yɛn kɛ ɣöö Gat Gua̱ndɔɔŋ a mi kui̱cɛ. Di wä dɔ̱ŋ ram mi gɔaa but ciɛ ram mi gɔaa. Kɛ ɣöö jɛ la nhɔk kɛ gupɛ. Tuɔɔkɛ yɛn ɛ wal kɛ kɛn gaat ti tin SPLA tëë tuɔɔk corruption kɛ ɣöö jɛn bɔ ɛ dec. Kɛ kɛn nɛy tëë la corrupt kä wec mi cual i̱ Pan Anyaŋ tëë ca lueek la̱t. Dec ni tëë kɔn tëë la mi ca nyal kual kiɛ tëë do̱ŋ ba ji̱ kum ala go̱o̱r kɛn i̱ kuak. Go̱o̱r kɛn i̱ kuak. Ram mi dual kɛ Ɣöth Gua̱ndɔɔŋ ɛ ɣöö kui̱c Ɣöth. Ci kɛn kɔn nɔn kɔn gua̱r kɔn mut ca defeat nhiam wut mi cual i̱ Gat Ɣöth, Gat Kuɔth Ɣöth Nyaŋ kä Ciɛn Thiɛp. Ram mi dual kɛ Ɣöth Gua̱ndɔɔŋ ɛ ram mi kui̱c tëk thil mi jäl kɛ jɛ nyin kɛ ti ruak ruak kɛ jäl kɛ jɛ cikɛ dan. I myself te nɛy kɛ case ni ti ŋuan. Mëë ci nɛ gua̱c kɛ ɣän lua̱ŋ ɣöö bä gem kɛ ji̱. Cɛ yaŋ Kuɔth bɛ mi bil nyaŋ mi go̱o̱k nɛnɛ ci nɛ yɛ kɔak kɛ system. Kɛ ɣöö ci nyaat gatdɛ cɛ nyaat a bɛ ruet. Cua system la̱t ca jiö ɣöö bä dieel kɛ Ɣöth kɛ different ways. Cua bil nyaŋ dɛ mi bil nyaŋ mi puɔ̱nydɛ mi nyaŋ ji̱dɛ mi köl. Cua kɔak dhɔl kɛ Gidɔc yaŋ Kuɔth cua kɔak dhɔl ciɛ läŋ. Cua naŋ ni wi̱i̱ tut wa ila yaŋ cop ni wi̱i̱ tut mëë jɛn cop yaŋ lɛ. Cua kɔk kɛ 400 phone ca jiö bi ki̱th ni ki̱th wi̱i̱ ku dhiec phone bi ŋun ci dee ɛ luäŋ. Ci bil nyaŋ cɛ rial yaŋ Kuɔth a pany. Mɛ kuɛn a lɛ threat kɛ jɛ i̱ kui̱cɛ ɣä. Min dee lar kä yɛn di̱t Nasir amäni yɛn gaat Nasir tin politician mäni yɛn White Army. Kuɛrɛŋkɛ mi gaŋkɛ jɛ kɛ kuth kiɛ gaŋkɛ jɛ. Ɛ ji̱ Kuɛrɛŋkɛ kɛ ɣöö cikɛ thiay kɛ ɣöö ruac ɛ lat gua̱ndi̱t ɛ gua̱ndi̱t cɛ lɛ ŋot ɛ la na ɣöö mi liŋ ruac in cɛ lat. Kɛ ɣöö mi a raan a ɣöö ɛŋu dee nɛy ti ji̱ a ɣöö kiɛ Nueeri ti bi nyieny kɛ gua̱n tɛɛr bakɛ pen wä. Can you imagine? Nɛy ti wä nyieny kɛ gua̱n tɛɛr bakɛ pen wä. I myself dee lar Kuɛrɛŋ ka̱n bök kɛ rɛy nhial. Dhɔra ca bök kɛ rɛy nhial pul thok luaak kä tɔ. No̱o̱ Dɛŋ puɔ̱nyni a bök kɛ rɛy nhial pul thok luaak. Man Dɛŋ ca bök kädi. Wi̱i̱ ti kɔ̱kiɛn, why not Kuɛrɛŋ? Do you think ɣöö kɛ ji̱ Kuɛrɛŋ kɛ smart? Ɣöth Gua̱ndɔɔŋ ruac in cɛ lat ca condemn. Ɣän rɛ̈th kua mut go̱o̱r Uman Dɛŋ Guic kɛ rɛ̈th Nyibul Tut. Kä Ciɛn Joc kä Ciɛn Thiɛp. Gua̱ndɔɔŋ cualɛ Tuto Nyaŋ Joŋ. Ruac mɛ ciɛ ruac mi dee lat kä ci na li̱w thi̱n. Cä rɔ gaat tëë ci li̱w, tëë ci li̱w kä Nathɛr. Gɔw ni gaat Kuɛrɛŋ, gaat tëë pay wä li̱w kä Buɔl ma gaat Ciɛn Thiɛp. Tekɛ nɛ bädäk. Gɔw ni gaat ti ŋot tëëk ɔ tɔ. Ɛ pal a gaat ciɛ waŋdɛ kɔ̱kiɛn. Nathɛr kiɛ Nyɛwum mi go̱o̱r kɔn ɔ banɛ däk, banɛ däk. Ɣöth Gua̱ndɔɔŋ ciɛ diɛl kä Kuɛrɛŋ. Ciɛ diɛl kä Nathɛr mi kui̱ci background Ɣöth. Kuɛrɛŋ kɛ ciɛ dhɔrɛ. Kɛn kɛ ti la cuali displace kɛ nɛy ti ca däk dakä kɛ mi cuali Yɔ̱ɔ̱r. Mi ŋäc ji̱ Yɔ̱ɔ̱r mi ti mi ji̱ na Nathɛr. Distance Yɔ̱ɔ̱r kɛnɛ distance Kuɛrɛŋ. Kuɛrɛŋ ɛ tëëkɛ ji̱kɛ. I'm one of them. Dee manɛ kɛ ciɛ läŋ. Kä kɛn kɔn ji̱ Kuäreŋ kɛn da̱ŋ rɛw. We are the first class, they are second class. Ci ɛn thiɛp dee kɛ kula third class. Kɛ ŋäc na background ni kiɛn. Ɣöth Gua̱ndɔɔŋ ɛ ran kumɛ lɛ kɛn ruac kɛn ɛ kun puɔc kɛ 24/7. Mëë te gat Kaŋ Col mɛ tëë dee jɛ Ɣöth Gua̱ndɔɔŋ la ɛ muɔc kɛ yio̱w ɛ Puɔ̱t Kaŋ. Tɛmɛ kɛn ɛ Puɔ̱t Kaŋ sell out. Ruacni kɛ ti latdɛ kɛn ɛ Puɔ̱t Kaŋ kɛn ɛ sell out. Kiɛ gaat Nathir ti kɔ̱kiɛn. Cɛ na da̱a̱k cɛ kɛ ŋuth jiök wer cɛ läŋ. Cɛ dho̱l cieŋ yɔl dan jiök wer cɛ läŋ, wer cieŋ yɔl. Ɛ dieet ɛ puc. Kɔn mi ci kɔn ran corrupt. Ɛ ci kɔn ram mi double face ci kɔn ɛ guic. Ɣöth Gua̱ndɔɔŋ mɛ tëë kä Kuäreŋkɛ la ruacɛ kɛ gatdikiɛn ti te kä Jubɛ tin te kui̱ kumɛ. La ja jakä yio̱w. Ko we are the family. Ɛ cɔw ma lɛn ɛ gua̱thu ko nyaadɛ ni buk kuɛn ɛ ganärä. Wiɛ ŋa̱cä ɣöth from ni cuɔ̱ŋni kɛ wä nhial ma mi̱em ma cap kɛ diaal ŋa̱cä kɛ kɛn diaal. Bia kamɛ video bia jiök ɛ rɛth kua mut go̱r wuman den guic kɛ mëë ci gua̱n ji̱ kɔn defeat nhiam gat ɣöth gat Kuɔth. Keth ŋotdɛ ɛ ɣöth di̱tdɛ. Kɔn ji̱ nyɛ wum canɛ sell out. Ji̱n ɣöth ci thiay. Yɛn nɛɛku tin kɛ kɔɔru kä Kuäreŋ. Bat dee ɣöö bɛlɛ security min tekɛ White Army. Bɛlɛ security min tekɛ officially ciɛ min kuɛ thok lɛ condemn. Thok ɛ raandiɛn ni ɛn dhɔriɛn ɛ gat däman wala ŋut dee kɛn cieŋ cany kä cieŋ köör. Ciɛ man cany. Do you think ɣöö bi thok ɛ nhɔk ɛ ɣöö kuäärɛ mɛ ca kamɛ mi cɛ gaat naath wä li̱w te dee dee bɛ pak ci gaat Kuäreŋ i̱ ba kä kulɛ serve. Ɛ ba jiök i̱ mi wi̱i̱ wä cop kä pay teth i̱ ba ji̱ yuan mac i̱ te nak mec. Ɛŋa thil mac kä, ɛŋa thil dhɔriɛn mac kä Kuäreŋ ɣöth. No̱o̱ dɛɛŋ ɛn ta̱a̱ thi̱n ti mec. Ca mec nööŋ kä ja̱a̱ŋ kä ca mec kɔk. Kɛn gaat tin ciɛ jek ɣöö bi nyieny kɛ ja̱ŋ bikɛ wä bikɛ dhil wä kä Kuäreŋ. Mi wa ko̱r tuɔɔk kä Kuäreŋ bakɛ tuɔɔk. Mi pay gaat juɔc yiëë kä a yio̱o̱dɛ ni ɛ thiakä kɛ ɛ thiɛ kɛ gaat i̱ jiäk cikɛ gaat Nuäärä. Cikɛ gaat Nuäärä tɛtɛ wi̱i̱ yiëë tɛ dee ko̱r päli ɣöö tëë gaat ti ba juɔc yiëër. Including puɔ̱nydu nääm ni rɔɔdu. Wer kä Kuany Lɔw kiɛ wer ro̱l Buny bɛ yiëë kɛn ko̱r. Kä mi ciɛ jɛn wer kä Jubɛ kɛ ɣöö ji̱n ci thiay ruacni ku te lat kɛn diaal. Ram mi ci thiay already. Kä ci wä ciɛ da̱a̱k. Kä gaat cieŋ waŋ tëë pay näk a buɔl kɛ gaat cieŋ kuek. Mi kuc yɛ ruac kɛ yɛn cieŋ bi cök te yɛn nɛy di ti dead body. Ti ku lia̱a̱diɛn lɛ ben gaŋ ku nɛy ti lɛ ben gaŋ ŋu ken kä gaŋ cieŋ i̱. Mi liɛŋ kɛ ji̱ lat i̱ ɣöö i̱ cia mat. Okay, kɔn ciɛ mi nyɛɛl ɛ wul. Kä nɛy mat kɛ ji̱ kɛ ɣöö a gaat kɔ däk. Ca gaat kɔ thuk tɔr gilɛ ci nɛy bi nyɔk wut in li̱w kɛ true colors. Mëë cɛ lar bɛ nyieny kɛ ja̱ŋ, cɛ nyieny kɛ ja̱ŋ. Kä cɛ li̱w kɛ ja̱ŋ. Ci nɛy ruac ɛ bot bot. Te nɛy kɛ kui̱ kɛl nɛ ɣɔt a ŋok thi̱n. Mi ci ji̱n ɛ raan kumɛ ji̱n bi kumɛ gaŋ. Kä ŋu kui̱ lö pen ɣöö wi̱i̱ kä gat, kä ŋa̱t, kä gat wec jɔɔdɛɛŋ. Kɛ ɣöö ruac lat di ɣöö ci thiay already ɣöth. Ci thiay. Yɛn nɛy tin jäl kɛ ji̱ kɛɛl. Kuɛ a wä rɛɛk, kuɛ a wä rɛɛk. Mat rɔ̱dun ciɛ jɔl di tɔt di tɔt rɛɛk kɛ ciɛ nyathol. Ban bi nɛy yɛ wä jek. Bi nɛy yɛ wä jek rɛɛk. Kuäreŋ mi tëëkɛ kumɛ dee gölä. Kiɛ ji̱kɛ tekɛ kɛ mi ŋäc kɛn ɛ gölä. Cu it kun a threat kɛ wi̱i̱w. Ɛn kun a threat kɛ wi̱i̱w. Nyigi lɛ da ja̱a̱n tha̱a̱ dhulä. Bä na jiö ciakä jɛ. Ɛn ŋäc jɛ la wä ka nakɛ. Jɛn ni te thäm bil, thäm kuɛnyaŋ dan. Min cä puɔth ni. Kɛn my late father. Wä bɛ diëël kɛ ji̱. Mi ci na jäk inäk ina. A ca na bi di näk kɛ ŋa̱t. La jiök ina i̱ kui̱c yɛn mi la latdä. Kä mɛ a na juɔc ja̱ŋ kä ti thi̱n. Ɛ ca luaatdu cuath ɛ ja̱ŋ. Luaatdu ka̱n ɛ cuath ɛ ja̱ŋ wi̱c pan nɔmɔ duun tämɛ ti kɛ run 11 kiɛ run 15 ti kɛ ti ci te thi̱n ti kam dho̱ri. Cäŋ ni mandɛɛŋ. Diɛ wee ɛ ci muɔɔt ti kɔ̱kiɛn ti kɛ kulɛ ben dhɔra täŋ. Ti ka under ji̱ gɔl wuman ɛn tämɛ. Gaatku ti kɔn dee te no̱o̱r. Tekɛ under wuman ɛn tämɛ. Thilɛ ram mi bi na threat. Yɛn thiac di̱t ni diaal tɔ̱ kɛ ɣöö thiac bä ciɛ pay tuɔɔk. Kɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu la nhɔk ni mi bi jäk. Ŋa̱ckɛ jɛn wal ni kä luɔɔku tëë kɔn, luɔɔku tëë cia thuk. Mëë ji̱n gaapɛ. Kɛ ɣöö mi la nhɔk ɣöö ba ji̱ kɔk. Kɛ ɣöö ruac latdu ciɛ lat baaŋ. We know you very well. Ji̱n ɣöth gua̱ndɔɔŋ. Gaat na dhee ci mɛ li̱th. Mi ti kɛ kuoth mi näk na ɛ ti näkdiɛn. Kä te gaat ti bi kään bi na diëël kɛ ji̱. Mi yɛn dee ji̱ wä kɛ yɛn gaat nuääri tin cia jek ɣöö bia nyieny kɛ ja̱ŋ. Kuɛ ko̱r ja̱ŋ a päl wiaa nyieny kɛ ɣöth gua̱ndɔɔŋ a te mäc kä kuɛrɛŋ. Mi cɛ lar wec i̱ tëë mäc wiaa nyieenyɛ jɛ yɛn gaat nuääri ti kɔ̱kiɛn tëë ca gaat manikiɛn ca kɛ näk. Jɛn i̱ tëë mäc kä kuɛrɛŋkɛ i̱ bɛ yiëëth ni kä pay teth, pay teth a yiëëth. Pay teth a yiëëth niɛn ciɛ waŋ kärɔɔdiɛn juɔc kɛ kɛn ciɛn thiɛp kärɔ ciɛ waŋ kärɔ. Ciɛ waŋ kärɔɔdiɛn juɔc kɛ ciɛn thiɛp kärɔɔdiɛn ciɛ waŋ kärɔ ciɛ waŋ tin te kä mandɛɛŋ kärɔɔdiɛn. Ko ɛn pay teth ɛ kuɛ kan kä pay teth ɛ wi̱i̱ wi̱i̱ dee buɔ̱n rɔm baŋ cɛ ji̱ dee naŋ 2 hour. Wec mi ja̱l kɛ kɛ 30 minute kärɔɔdiɛn dee kɛ na disturb. Ti thilɛ wi̱i̱diɛn mi dee ŋal ben bä. Kä wi̱i̱ a kɔn ciɛ mi nyääl kärɔɔda däŋ nɛy ɛ kuɛrɛŋ kärɔ kɔn ciɛ mi nyääl cɛk. Däŋ nɛy ɛ ciɛ na bi ci̱i̱dä. Te yɛn kɛɛl kɛ ja̱ŋ. Kä te yɛn kɛɛl kɛ ji̱ dɔaar. Ala ro i̱ ŋa̱t i̱ Riɛk Macar ba loc luaak. Riɛk Macar ɛŋu ca loc luaak? Mɛ tëë luaakɔ, mɛ tëë luaakɔ kiɛ mëë tëë raar kä Jubɛ mɛ la cam yio̱w ko la jiac jak kɛ yio̱w. Ɛ gat Ka̱ny Col. Gatdun bi di tëë kɛɛl kɛnɛ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ thuk kɛ dhɔrä ni kɛ ŋa̱t kɛ kɔl licdɛ dhɔrä kä ŋa̱t kä Gambɛl. We know your system. Yɛn nɛy diaal lɛ ni ŋa̱ckɛ yɛ. Cua na confuse. Bɛ te gaat na dhit näk yɛn kɛ kä cia gaatkun cia kä wä tɔ̱w. Kuɛrɛŋkɛ ba dhil däk. Kuɛrɛŋkɛ ba dhil däk. Ciɛ mɛ a dhor kɔn däk. Mi tëë mi gaŋ kuɛrɛŋkɛ ba jäk ji̱ Nathɛr. Kɔn ji̱ Nathɛr banɛ da̱k kärɔ. Cu ciɛ lɛŋ lɛ naŋ thi̱n ɔ. Cu ciɛ lɛŋ lɛ naŋ thi̱n. Ɛŋu jiäkä kɛ ŋuth? Kɛ ŋuth ciɛ jɛn ɛ gaŋ ji̱n ɛ ciɛ kuäär. Ɛ nɛy ti la kɛ ni ɣöö ɛ na nyieny kɛ ram mi la gua̱n tɛɛr ca gaŋ ni yɛ yɛn dɔ̱ŋ. Mi cɛ tɛm mi ci ŋa̱c ɛ ci kɛ ɣöö ji̱n ci thia̱y already. Ruac kɛ ji̱ ram mi ci na betrayed. Ci na kɔak already ɣöth. Ku wä, ku wä, ku wä ɛ ji̱ gɛ̈r kɛ kɛ riey, ku wä kä Nyɛwum tɔɔn bia wä te kɛɛl yɛn ɛ gat wä jɔ̱ɔ̱da. Kɛ ɣöö ruac in ci lat ɛ jɛn ruac kumɛ kɛnɛ ruac ram mi ci thia̱y. Ɛ jɛn ruac kumɛ kɛnɛ ruac ram mi ci thia̱y. Kɛ ɣöö kuɛrɛŋ ɛ la gua̱a̱c a dɔw yɔ̱th thi̱n dee tɛ kua na bo̱k kɛ rëë nhial. No̱o̱ Dɛŋ Pulɛ ca bo̱k ni ɛ thok luaak gua̱a̱r kiɛ thok luaak ka̱n Dɛŋ. Kä cakɛ survive ɛ kuoth wä mɛ jäl kɛ ji̱ wä. Dee lar mi wä na ruac ti kuth dee a nyɛ dee a kuotha. Dee a kuotha. Mi te wi̱c dhulä dee a jɛn. Duɔl ëë ji̱n kulɛ wä gɔɔny ëë mɛ ca yi kulɛ wä defeat ɛ gua̱a̱r. Ɛn ŋäc jɛ kɛ 2008 nhiam ɣööth gua̱ndɔɔŋ nhiam ɣööth gar kuɔth. Document kɛ ka̱n thi̱n kɛ ɣöö ji̱n la nhɔk mi te rɛydɛ problem ni ciaŋ ni mëë ku kuɛɛr. Kɛ ɣöö background kɛ liw ɛ jɛn ni ca ji̱ di̱th ɛ gua̱a̱r ni. You know it very well kɛ ɣöö ŋäc yɛ rɔɔdun. Kɔn ci nɛy bi li̱w kɛ däär. Yɛn nɛy ti cia, yɛn di̱t ti cia rɔɔdun kɔak. Kɛ ɣöö bia kuän jek. Bɛ yɛ naŋ dɛ thäth ɛn kän kɔrun ti bi ben bɛ yɛ naŋ. Jɛn bi wec mɔ lɔ gɔaa mi ŋot yɛn thi̱n. Thil wec mi bi gɔaa. Ɛŋu la thiac ni yɛn di̱t Nathɛr? Ɛŋu la yɛn gaat kɔkɔ kɛ män? Yɛn nɛy ti cia köl tɔ ti dee kam ni raan mi ci ko̱rum. Ɛ lɔ dee gat li̱w ɛŋu ku jɛn la wä kɔk ni na. Ruac na dee lat ji̱n mi thilɛ dieen mi dee yi condemn, ci condemn already kä ba yi condemn ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ruac lat di kɛ li̱w ci thiay. Ɛ mi ram mi kui̱c politic ciɛ lat direct. Ɛ jiök ina mec kan thi̱n bi na yiëë. Yɛn ciɛ läŋ wiaa tuɔk kɛ ko̱run, wiaa tuɔk kɛ jɛ dhɔrun. Ala policies in lät kä ŋa̱t kä Kuɛrɛŋkɛ. Ni wath bo̱o̱r, ciɛ wath bo̱o̱r cualɛ wath yiëë ciöl wal. Ni kɛ diëël ëë kualɛ kamɛ ɛ Deŋ Guic Kiɛ. Wec naan ni ciöt Kuɛrɛŋ ɛ cualɛ Kuɛrɛŋ kui̱c yɛ mi lotdɛ mi ca yi thiec. Cɛ ri mɛ a yi kɔn thiec ɛ gua̱a̱r ɛn ɣöö mɛ ji̱n i̱ ji̱n diël ɔ. Man Kiir i̱ cual di mëë kua ilɛ wä defeat kä court. Kɔn Kiir wä kui̱c yɛ ɛ ba̱r. Ɛn cua i̱ defeat kä court. Mi ka yɛ ɣöth gat Kuɔth ja̱a̱n thi̱n ɛ kua i̱ defeat nhiamdɛ kɛ ci ɛn tiɛp tëë kɔn. Wec in daan tëëkɛ ji̱kɛ. Ram mi jɛn ni cɛ rɔɔdɛ mat gua̱n tɛɛr mi näkɛ kɛn gaat wec in daan. Kɛ kɔn ci nɛy bä kɛ lat jɔɔc kɛl. Kɔn nɛy tip ni mëë bä nɛy ci nɛy bä kɛ lat jɔɔc kɛl ɣööthun ci nɛy te thi̱n. Gua̱a̱m bä nɛy thi̱n ŋäcɛ nɛy. Lɛndan matɛ nɛy kɛ Kuoth. Dieen mi jɛn i̱ ci rɔɔdɛ jek i̱ ŋuɛny i̱ ciök kɛ piny. Dee dieel kɛ kuth tin te ji̱ wec. Kɛ jek yɛn ɛ tëëk kɛ kuth ti lät. Ɛ mi ci na te, mi ci na dee miɛt kä ca kä la jiök i̱ la̱t ɛ la̱tdun lɛ kɛn a lät. Ɛn ŋäc jɛ mɛn na kɛ ɣɔk nyi gilɛ ci ɣöö mi̱th män ɛ ja̱ŋ wi̱i̱ dhulä. Kä ca na jiök ram mi bi ja̱ŋ yɔ̱a̱n mac ɔ bɛ dieel kɛ kɛ. Ɛn cukɛ luɔc ni wi̱c a diw. Yɛn kua̱r. Yɛn kua̱r tin lɛ la̱t köör. Thilɛ ram mi gua̱n wal. Kuɛ kɔn ŋa̱cni kä wut i̱ cual i̱ Kun Thual Nyaduɔli. Ci nyuɔ̱ɔ̱n kɛ, ɛn ci nyuɔ̱ɔ̱n kɛ duecini. La duecɛ kɛ, kä bɛ kɛ jiök wiaa ko̱o̱r, mi te ram mi te lua̱ŋ. Ɛ Nathɛr kapkɛ. Mi nyieny na kɛ jalap. Ɛ yɛ ca threat. La̱t ɛ la̱tdun, gaat tin ci li̱w, ma yɛn gaat, yɛn nɛy diaal ti ci gaat kiɛ li̱w. Kä cia ruac in te kɛ gat gua̱ndɔɔŋ cia liŋ. Wecdan ca da̱k already. Wecdan ca da̱k. Kɛ thilɛ gaat ti gɔw, kɛ gaat ti jiäk. Wee lat mäni duŋ Wi̱c Yual Lual Tut. Wi̱c Yual Lual Tut, mi ca kuany, ɛ la kuäär kä wuɔckɛ dee jiäk. Cäŋ ni apartment chief la ya wuɔckɛ. Puɔ̱nydɛ apartment chief yɛ ji̱n ɣöth ci ji̱n kɔn apartment chief ca ji̱ wuc. Kä ɛn ci wi̱c nyuur luaadu. Interest nikun ɛ tɔ̱ canɛ rɔɔdan bi liŋ. Canɛ rɔɔdan bi liŋ. Canɛ rɔɔdan bi liŋ. Ji̱n puɔ̱nydu ci thiay, ji̱n ɣöth gua̱ndɔɔŋ köör ci thiay. Yɛn nɛ kut te jäl kɛ ji̱ kɛɛl. Kɔn ji̱ dɔaarä tin ciɛ lar bakɛ nyieny kɛ yɛn ja̱a̱ŋä. Kuɛrɛŋ a ba rɛt. Ba rɛt. Ko̱ŋ gaat tin ciɛ lar ɣöö ca ja̱ŋ nhɔk ŋuan ni kɛn ba rɛt, ba babi. Ba babi. Gua̱n walɛ mi ca duac mac la wal ka bap kiɛ something. Lätni kɛ kɛn muɔɔr ku ti la lätdi. Kuŋä lɛ gäi wä mi a luaatdu cua̱thni. Kä ti thi̱n. Thilɛ ram bi threat kä Kuɛrɛŋ. Thilɛ thok duëë, thilɛ thok luaak mi thɛ mac. Kä nɛy te jäl kɛ ji̱ tɔ te ba nööŋ ɛ gat cuɔl luaak tɔ bɔ. Tekɛ mec gat cuɔl luaak bɔ kuäär bɔ dee kuäär ɛ lo̱k kiɛ ji̱n thilɛ na kä Kuɛrɛŋ. Yɛn ciɛ man ca̱a̱cni kärɔɔdun bi kɔn nyieny ni yɛn. Mi ti kɔrikun man ni rɔɔdu kä Jubɛ. Kä niɛ puɔ̱ny kɔn nɛnɛ, kä niɛ kɔn kɛɛth, kä niɛ nak yaŋ nɛ. A ciɛ ɣak yiëër mɛ lɛn yio̱o̱k lɛ cam mɛ tämɛ puɔ̱nydɛ kun puɔ̱c. Kä ŋu kɛn li̱w. Mɛ kuäärɛ mɛ latdi mɛ ŋot ɛ thi̱n män tämɛ. Puɔ̱nydɛ kun puɔ̱c ni kiɛ ci wi̱cdu duee yaŋ yɛ ci näk ni. Yaŋ yɛ ci yɔr yiëër. Kunɔn tëë kuäärä. Kä tëkɛ. Ɛŋu ci yar kä jɛ? Ci na bi threat kɛ kɛn nyuɔ̱n nyuɔ̱n kɔn. Mi cia rɔ jek ɛn ɣöö I̱ bia gaat nɛ wä ciɛ da̱a̱k guic dääk i̱ ci dääk ɛn ni thokdu. Kɔn ciɛ mi nyääl Nathɛr ɛ dhɔra ɛ jɛ la cieŋ kä nɛy. Mi tëë ram mi ci rɔɔdɛ jek ɣöö gaat kɔ tëë ci li̱w i̱ gɔaa ni lia̱a̱diɛn. Bɛ kä guɔ̱ɔ̱r. Ɛ mi ciɛ wec in yiɛth nɛ piny, ɛ mi ciɛ wec in ca nyɛ nhial guɔ̱ɔ̱r kulɛ ka̱m gua̱a̱r dɔ̱ŋ dee ŋui̱c kiɛ tin kulɛ kɛ kɛn the top people ti kun a lɛ cäŋ under them. Mi dieen mi bi yio̱w cam bikɛ a wä kɛnɛ nɛɛkɛ ti jäl kɛ jɛ kɛɛl. Ba bänyɛ ni ji̱ wec piny. Ɛ ruacä kɛ biɛ bi ɣöö ɛn wec naan ɛ ɛn jälɛ. Cu connection bi ben kɛ nyɛ nhial guɔ̱ɔ̱k ti kun Nuääri lɛ tekan. Ɛŋu kan guut dɔ̱ŋ mɛ ji̱n i̱ diɛl ɔ? Bi cam ni nɛy tin kuec kɛ background. Ɛŋu kɛnɛ guut dɔ̱ŋ, ŋu kɛnɛ thil kɛ good relationship mi gɔaa kɛnɛ Dɛŋ Guic kɛ kula land owner. Mi kula chief ŋa̱ckɛ. Ɛŋu wä ben wut cɔal i̱ Golu Luaak? Kuɛ nyaatɛ la kam chief Dɛŋ Guic kɛ. Bi dhia̱a̱n ni nɛy ti kuec kɛ background du. Bi dhia̱a̱n ni nɛy ti kuec kɛ ciaŋdu. Kɔn ci lɔcda tɛth. Gaat kɔ ti ca näk. Duel kɔ ti ca cuath. Ci bi ben gɔaa ni Kuɛrɛŋ ɛ walɛ, ci bi ben gɔaa ni gaat Kuɛrɛŋ. Gaat Kuɛrɛŋ ɛ tëë pay wä näk ka Bol. Dhɔl diaal ti tha̱a̱ŋ diɛ ri̱c nikä. Tëë la tɛɛr ko̱r. Diɛw cikɛ jiäk i̱ ciɛ mani. Ciɛ yɛn ji̱ Kuɛrɛŋ ɛ ti kɔ̱kiɛn. Ruac lat wä dhɔ, ca gak, ca rɔ jak. Ciɛ yɛn ciɛ naari ni ciɛn thiɛp. Ruac in lat wä dhä ciɛ ruac mi thok. Cɛ na da̱a̱k bä. Cɛ ciɛ waŋ puɔ̱ny a ɣɔt kɛ kɛn ciɛn thiɛp. I̱ kɛ gak waŋ. What about the other people? Jiök wut i̱ cual i̱ Dɛŋ i̱ wer ŋa̱t kä. I̱ wer cieŋ yɔl. Kuɛ la gaat nɛn da̱a̱n ti ca ben näk kä Kuɛrɛŋ ɛ tëë nyieeny kɛ ja̱ŋ. Kä gat cië läŋ mi lɛ ciën thiöör bä. Special cië Nyalony nakä kä kɛ kui̱ kɛ ji̱ Nathɛr kɛɛl. Ɛn cɛ kɛk nyɔk ɛ yiël i̱ wer cië läŋ. Ɛn ɛmɔ dieet puc ɛn ɛmɔ. Ɛ dieet. Kä mi ca ji̱ moc koc ji̱ ram mi ci ko̱r bi lɛ tɛɛr bä. Mi ca ji̱ moc yio̱o̱ku ma cam ni kɛ cual ma la kam kɛ ji̱ ɣöö lam ni a cam ni ɛ bitdä. A kualan te mi nyiey na ja̱ŋ cɛ keny raar. Ci dee wä li̱w na kɛ käpdu kɛ ci wuɔ̱ɔ̱r dee luäŋ bä. Cɛ gɔaa ɣöö ci rɔɔdu nyoth. Mëëdan ci dee rik rɔɔdu kɔn nyoth ni. Ɛŋu lɛ yɛn a kɔk kɔk yɛn di̱t ci bi cök. Ɛŋu lɛ yɛn a kɔk nhɔk yɛn i̱ kuän. Kɛ ɣöö bi gaatkun tekä position. Kä mɛ yɛ bath yɛ mi lɛn puɔ̱t lɛ te luaakɔ. Wec banɛ däk. Wec banɛ däk kɔn lɛn ɣöö näri bakɛ na gak. I̱ ɣöö nɛmɛ ciɛ kɛ ɣöö ŋäcnɛ background kun. Ji̱nä lo̱cni kä Pibor guayɛ bi̱i̱ thi̱n. Pibor ɛ jɛn dhɔrun yɛn ciɛn thiɛp mi cual i̱ ŋa̱t. Kä yɔ̱ɔ̱r. Wethin. Dɛn jɔk. Jɛn guay tëë thi̱n. Jɛn guay bi thi̱n. Land of Nasir thɛli land thi̱n. Kɛ ɣöö nööŋ ni yɛ yɛn displace ɛ yɛn puɔt. Ci ya liŋ kä guut dɔ̱ŋ mëë bäk mëë nööŋ kɛ kɛ. Nööŋ kɛ yɛ kɛ la dhol ti tiani mëë ca yɛ däk kɛ gat guut run kuɛk. Tëë wut i̱ dee joc ɛ ŋa̱t mɛ ci lɛ wääth ɛlɔ̱ŋ. Ɛŋu juɔc kɛ yɛ gat guut run? Gat gua̱a̱r dee ba̱ny no̱o̱r inan no̱o̱r dee guic kɛ inan dee ba̱nyɛ. Kuɛrɛŋ yɛ dhɔrun mi tëë am la kac kac ji̱ kuɛrɛŋ ɛ dhɔrun jäk yɛn ɛ kɛ ŋu. Ram ɛ ŋäc nɛy ɛ wuɔ̱ɔ̱r ka̱a̱ŋ ɛ ca kulɛ kam nyan di̱ŋ dee guic kɛ. That is ɛ in lɔw kä nɛy ciɛ läŋ tɛn thɛl nɛy problem kɛ kɛ. Kɛ in lɔw ni kɔ. Cu yɛn kulɛ wä ben kɛ jɔw wuɔ̱ɔ̱r ka̱a̱ŋ. We don't know you. Go back. Go back to your village. Kä yɔ̱ɔ̱r. Kuɛrɛŋ is not ni ciötdɛ kuɛrɛŋ kui̱ yɛn mi mi̱i̱n bä. La yan jäŋ thiɛŋ mi lɔk bä rɔ yuɔth thi̱n ni mi cual i̱ thok wath bo̱o̱r, thok wath bo̱o̱r nɛy. Cual ɛ wath yiëri, wath yiëë col. Ɛ jɛn ciötdɛ daap kɛ mëë ca cakɛ. Cä ciötdɛ ciɛ ciöt Nyɛwum. Ɛ jɛn original name. Cual i̱ wath yiëë col. Wut i̱ yual i̱ col. Ɛ kɛn tëë la tɛŋ gua̱a̱mɔ. Bikɛ ben wäkä Parial kɛ ɣɔɔkiɛn. Kɛ gaatkiɛn lɛ kɛn ɛ mua. Cukɛ kulɛ wäkä dry land. Mi kui̱c yɛn background. Yɛn nɛy ti pay dap tɔ. Ŋa̱cnɛ history. Ŋa̱cnɛ background ni kɔn. Ŋa̱cnɛ yɛ ŋa̱ te wanɛ mɔ. Ŋa̱cnɛ yɛ ŋa̱ la diɛl ɔ. Yɛn nɛy diaal kɔn ti te kä Nyɛwum kɛ yɛn pek Nyɛwum rian jɛ la lar ɔ pek Nyɛwum riani. Tha̱a̱ŋdun kɛ Lɔw, tha̱a̱ŋdun kɛ Jɛbäni, tha̱a̱ŋdun kɛ Ja̱a̱ŋ, tha̱a̱ŋdun kɛ Mabani, tha̱a̱ŋdun kɛ Bär, tha̱a̱ŋdun kɛ ɛ mix ɛ jɛn cia rɔ liŋ. Nɛy ti ŋuan ni kɛn gör kɛn i̱ yio̱w kɛn position ni ɛ jɛn te wi̱i̱diɛn. Mentality mɔ cɛ grow up kä ŋiɛthdiɛn.